Hi guys, for today's video, magkakaluksok kita didi binubuwagan. Tara guys, pamarigo kita. Let's go. Pero antes kita mamarigo, magluluto la anay kita hin at lalamunon. So, yada, magigisa anay kita hin sibuyas ngan hin lasuna kay magluluto kita hin spaghetti. Pagkahuman, itataktak ta na an duha nga corned beef ngan hahalo-haloon. Pagkatapos, igsasalado ko na dida an hotdog. Pagkatapos mamikos-mikos, igtataktak ta na ngahaw dida an Magic Sarap. Tapos halo-halo ngahaw. Tapos ibubuhos an UFC nga sauce. Ngan itataktak na ngahaw an condense. Halo-halo, halo-halo. Pagkaluto na, asya na an pagbutangan han pasta nga nilaga. So, ida na, charang! Luto na, ngan diretso na kita pagkalakat. Pakadi na ha binubuwagan. Let's go! Ura-ura na ngani dira hin kamapaso kay mga mag-alas 12 na kami nahingada. I mean, nagbibiyahe. Kay sobra hin kamapaso, pero okay la it kay mapapawit unay na it kamapaso kay matagbo man didi it pamamariguan. Kaya biyahe na kita. Pagkalipas han 6 years, ay naghihap kita, nakaladtong na kita han parkingan. Pagkatapos dira makaparking, makadi na kita hit entrance, magbabayad kita. Tara guys, ngan yadi na kami hit amon cottage. Salamat, nakasirong na gihap kami. Pagkadatong nganhi it am dida, lalago hi ate, pinalit hin balot, kay nakakita hin nagpa-birthday hin balot. Pagkatapos magbalot, yada, ipi-flex ko na an amon dara nga pagkaon. Gutiay la, pero okay la it, at least nakapagbonding kami. Lord, hallelujah, Jesus, we praise you, Lord. Salamat, Diyos, nga Salamat, Ginoo. Pagkaon, God. Bless ni Diyos, ang kita ngayon namin gawas. Salamat, Diyos. Pagkatapos dira mag-ampo, panguha na kita naton mga pagkaon kay mga gutom na. Tara guys, pangaraon kita. Actually, asya kami dira namarigo kay birthday an akon umangkon han ika-30, yana la namon ig-celebrate. Kay mga busy kuno an mga person. Ngan kay mga busog naman an mga person, yana, magkakaranta na bisan kon mga siloy. Sa pawi, kaya it name. Pero diri pwede nga magkikinantahon la kita kay an aton pagkadi pamarigo, kay kinadi na akang pariguan. Magbi-video-video kay syempre nagko-content kita, napaka-vlogger in person. Kaya yada, kuha-kuha la anay hit mga namamarigo. Beng, may-ada pa kay nilayog kaastig. Nauupay na ka ira it ira paglalayog kay di kita ibabaw it pagsugit nga paglalayog. Kay baga ak hit tubol nga nalukso. Niluksong na ngani ak hit dida. An pagdaot ko han tubig, aroy, ira ka gitataghom. Pero hit diri maparigo-parigo kay agas ak. Pero gin-try ko la gihapon magrigo, ira na ngani, pero nakitubol nga nalukso. Pausa pa, malukso pa. Ay. Pero habang natikay, anay aaro na la it ak panit hit taghom. Kay da, inuupay na la magpinarigo. Pero syempre, masagka kita kay makadto kita hit pinakaunahan kay malukso na kita. It ak upod it ngay-an dida, it ak bugto ngay-an, umangkon it ak bugto. Ngan hi Mami dira, syempre, malukso dam it dida. Paglukso ko ngani, pagtatak ko didto han tubig na, puro kay binalintong, kay waray na kita utro-utro han paglukso na. Kay da na hi Mami dira nalukso na. Wow, napaka-sexy. Maupay la ba didto di magpinarigo, so gini la nga gipapasoi kay mataghom dira it tubig. Diri nakakasawa pag binarigo, bis ka pa magkulop dida. Waray problema. Diri la kami it nag-i-enjoy kay pati it mga bata, pati it ak umangkon ngani, uhon. Nag-i-enjoy pag pinagdutdot diri ha tubig. And syempre, di mawawara it puro picture para may-ada memories nga pagbibinalik-balikan. Kay diri na kami hit makakautro siguro ngada. Pero hoping nga makabalik kami ngada kay maupay la pagnilurot-lurot. Pero syempre, diri mapauro hit ak darling hit puro picture. Kay karuyag it niya nga pirmi may picture. Kay ada, puro na hit butig nga naglalasay-lasay, iya, iya. Posing, posing. Ya, camera, action. Ay, ano pala? Picture pala, diri action. Agay, agay, puro hit butig nga naposing. Hala, hala, hala. Husto pa na it tim pinosing-posing kay mapu-full storage na it cellphone. Kaka-cute, tinaldam siya nga ako man ko nagpipinuruhal kay naupay dira hit tubig. Agi, agi, natawa, natawa. So, hanggang dinhi na la, guys. Tatapuson ko na nga video kay mag-enjoy anay kami hit pagparigo. Bye-bye. Thank you for watching.